Good morning, students. Today's topic is operation and VI characteristics of SCR. It consists of three modes. First is known as the reverse blocking mode, that is in off state, and second is forward blocking mode, that is in off state, and forward conduction mode, it is in a on state. So we will discuss first, that is known as the reverse blocking mode. What is reverse blocking mode? In reverse blocking mode, SCR is connected, anode is connected with negative and cathode is connected with the positive terminal, and gate is in a open switch. When this type of connection is there, this is known as the reverse blocking mode connection. And in reverse blocking mode, J1 and J3 in a reverse bias and J2 is in a forward bias. How it has happened? J1 is consisting of P and N, and P is a positive and is negative. P is connected with positive, is connected with negative, negative is with positive, that it is in reverse bias. Okay, and J2 is consisting of N and P. N is negative, negative to negative, positive to positive, that it is in a forward bias. And then J3 is consisting of P and N. P is negative, and with this is known as the reverse bias. फॉरवर्ड वाइज की कंडीशन क्या होती है? जब पॉजिटिव से कनेक्ट होता है, दैट इज नोन एज फॉरवर्ड वाइज. रिवर्स वाइज इज व्हेन पॉजिटिव इज विद नेगेटिव, नेगेटिव विद द पॉजिटिव, दैट इज नोन एज द रिवर्स वाइज कंडीशंस. ओके, सो in the reverse blocking mode, when this type of connection is there, there will be small leakage current will be flow across the circuit, and this current is always in a milliampere. Very small amount of current will flow through the circuit, and thyristor is in a off state. What happened in the reverse blocking mode? If we increase the reverse voltage जब हम increase करते हैं, तो there will be a increase in the critical breakdown voltage. There will be an increase in the breakdown voltage, and this breakdown voltage is known as the reverse breakdown voltage, that is VBR. And maximum reverse voltage will not exceed this VBR, because if we increase more current across the J1 and J3, if we increase the more voltage, that means increase of the current, there will be increase in the J1 and J3, and it will increase up to a certain level. Okay, after that there will be a chances of damage of the thyristor. Okay, as we increase the J1 and J3, there will be increase in the losses also. There will be more losses will be occurred across the thyristor, and if you increase the J1 and J3 beyond this breakdown voltage, then there will be a chances of damaging of the thyristor. And this reverse blocking mode is shown in the VI characteristics by the, that is O and P point. You can see here this is known as this point O, and this is the VI characteristics of thyristor. This is O and this is P. This is known as the reverse blocking mode, and there will be a reverse leakage current will be flow across the reverse directions. Okay, and this is VBR is known as the reverse breakdown voltage. After this we cannot increase the reverse voltage, otherwise there will be chances of damage of the thyristor. And this is P and Q is known as the avalanche breakdown voltage. And next is what? Next is your forward conduction mode. In forward blocking mode, second one is forward blocking mode. In forward blocking mode, it is again in a off state. Forward blocking mode में क्या होता है? Your SCR is in a forward bias, anode is with positive, cathode is with negative, and positive is connected with the positive and negative is with the negative. And J1 is in a forward bias, and J3 is again a forward bias, and J2 is in a reverse bias, and gate is in a open switch. And this type of connection is known as the forward blocking mode. Okay, we have already studied, that is J1 consisting of Pn and P positive and negative, that is forward bias, and J2 is negative positive, this is reverse bias, and J3 is consisting of P and N positive and negative, that is in a forward bias conditions. There will be in a forward blocking mode, there will be a small forward leakage current will be flow across the circuit as we increase the voltage across the anode to the cathode. Okay, and SCR offers in the forward blocking mode has very high impedance, and thyristor will be treated as in a open switch, and OM
point shows as the forward blocking mode in the VI characteristics. that can be seen by this one. This is your forward directions. That this O and M point is known as the forward blocking mode, and there will be small amount of current will be flown. This is known as the forward leakage current as we increase the voltage across the anode to the cathode. And the last one is known as the forward conduction mode. Forward conduction mode is in a on state forward conduction mode, and SCR again, positive is connected with anode and negative connected with cathode, and gate is in a closed switch form. And this type of connection is known as the forward conduction mode. When we increase the voltage across the anode to the cathode, there will be increase in the J1 and J3 gets more forward wise. There will be increase in the voltage across the J1 and J3. And what happened with the J2? J2 will be has a avalanche breakdown when we increase the voltage across the anode to the cathode at a voltage called forward break over voltage, that is VBO. After this breakdown, thyristor gets turned on at a point M, and this NK point as shown in the VA characteristic, that is known as the forward conduction mode. You can see here, you can see in the VA characteristics, this is known as the forward conduction mode, that is N to K. After this break over voltage, the thyristor will get start in the conduction mode, is in the on state. Okay, and how it has been happened, how the forward blocking mode is converted into the forward conduction mode. For this we have to apply the positive gate pulse across the gate and the cathode. You can see the symbol anode and cathode, and gate is always connected with the cathode. To get a thyristor from the forward blocking mode into the forward conduction mode, we have to apply a gate pulse across the gate and the cathode, and we have to apply the forward break over voltage across the anode to the कैथोड. हमें वोल्टेज को इंक्रीज करना पड़ता है, ठीक है, और आपका वोल्टेज जो है इंक्रीज हो जाता है, दैट इज अप टू द फॉरवर्ड ब्रेक ओवर वोल्टेज, दैट इज VBO. आफ्टर दिस द forward conduction mode will be started, that is thyristor will be in a on state. Now we can see in this VI characteristics. This is the VI characteristics of the thyristor. Here we can see VI characteristics means voltage and current relations. This is the voltage axis, this is the current axis, this is the forward wise. VF stands for the voltage in a forward directions, minus VR is known as the voltage in a reverse directions. IF stands for the current in the forward direction. IR is known as the current in the reverse directions. So we can see in this VI characteristics, first we have studied that is रिवर्स ब्लॉकिंग मोड. रिवर्स ब्लॉकिंग मोड में क्या होता है आपके पास? रिवर्स ब्लॉकिंग मोड व्हेन वी इंक्रीज द वोल्टेज अक्रॉस द, ओके, यू कैन सी इन दिस रिवर्स ब्लॉकिंग मोड. क्या किया था हमने रिवर्स ब्लॉकिंग मोड में? आपने क्या किया था, वोल्टेज को इंक्रीज किया था, रिवर्स वोल्टेज को, ठीक है. तो उससे क्या होगा, आपके पास JN J3, ठीक है, रिवर्स वोल्टेज है, तो क्या होगा, इंक्रीज हो रहा वोल्टेज. आपकी वोल्टेज इंक्रीज हो रही तो आपकी वोल्टेज कहाँ तक जाएगी? इट विल बी गो अप टू ए सर्टन लेवल, ठीक है, दैट इज नोन एज द ब्रेकडाउन वोल्टेज, दैट इज VBR इन रिवर्स डायरेक्शंस, ठीक है. आफ्टर बियॉन्ड दिस हमने कहा था अगर हम इसके ज़्यादा इंक्रीज करते हैं तो देर विल बी चांसेस ऑफ डैमेज ऑफ द थायरिस्टर. ओके, सो उसके बाद क्या होता है, देर विल बी ब्रेकडाउन अकर. सो दिस इज नोन एज द एवलांचे ब्रेकडाउन. P and Q इज नोन एज द एवलांचे ब्रेकडाउन. एंड इन द रिवर्स ब्लॉकिंग मोड देर विल बी, जब हम वोल्टेज को रिवर्स वोल्टेज को इंक्रीज करते तो देर विल बी स्मॉल अमाउंट ऑफ करंट विल बी flow across this is known, that current is known as the reverse leakage current. This is known as the reverse leakage current. Okay, next we have studied, that is जो हमने नेक्स्ट पढ़ा था, that is forward blocking mode. forward blocking mode में क्या होता है आपके पास, we have seen this one. forward blocking mode में क्या होता है, जैसे हम क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं वोल्टेज अक्रॉस द एनोड टू द कैथोड, देयर विल बी स्मॉल अमाउंट ऑफ लीकेज करंट विल फ्लो अक्रॉस द सर्किट. दैट इज व्हाट आप देख सकते हैं इस डायग्राम में, ठीक है. दिस इज फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड, ये वाला ONM,
ठीक है। इसमें क्या कर रहा है, जैसे जैसे हम वोल्टेज को इंक्रीज़ कर रहे हैं, ठीक है, व्हाट हैपन, हम वोल्टेज को इंक्रीज़ कर रहे हैं, आपके पास क्या हो रहा है, देर विल बी इंक्रीज इन द आउटपुट, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो रहा है, कुछ अमाउंट ऑफ करंट विल बी flown through the circuit. That current is known as the leakage current and it is in a forward direction, that's why it is known as the forward leakage current, ठीक है। and third one is known as the forward conduction mode. forward conduction mode circuit बिल्कुल ऐसा ही है, forward मोड पे ही एनोड पॉजिटिव कैथोड नेगेटिव, गेट इज क्लोज, ठीक है। जब हम क्या करते हैं, इसके अक्रॉस हम एनोड टू कैथोड, यहाँ से हम क्या कर रहे हैं, दिस एनोड टू कैथोड क्या कर रहे हैं, हम वोल्टेज को इंक्रीज कर रहे हैं, तो आपके पास J1 एंड J3 जो फॉरवर्ड वाइज है उसकी वैल्यू और बढ़ जाएगी, कहाँ तक बढ़ती जाएगी, इट विल इंक्रीज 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 अप टू ए सडन पॉइंट एंड दिस पॉइंट इज नोन एज द ब्रेक ओवर वोल्टेज। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद हम वोल्टेज बढ़ाएंगे तो क्या होगा आपका, ये है इट विल स्टार्ट इन ए कंडक्शन मोड, जो आपका है फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड है, फॉरवर्ड कंडक्शन मोड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। हाउ, बाय अप्लाइंग द गेट पल्स अक्रॉस द गेट एंड द कैथोड, ठीक है। कब अकर होता है, जब ये आपका फॉरवर्ड ब्रेक ओवर, उसके बाद आप वोल्टेज बढ़ाएंगे तो क्या होगा, आपका ब्रेक डाउन होना स्टार्ट हो जाएगा, दैट इज नोन एज द वोल्टेज फॉरवर्ड ब्रेक ओवर वोल्टेज BBO, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा, जो थैरिस्टर है कंडक्शन मोड में आ जाएगा और आपका स्विच जो है दैट इज विल बी इन ए ऑन स्टेट, ठीक है। सो यू कैन से दिस इज देर इज ए आई एच स्टैंड फॉर द होल्डिंग करंट, मतलब जब तक आपका वैल्यू जो है कॉन्स्टेंट है, होल्ड है एक स्टेट में ब्लॉकिंग मोड में, दैट इज नोन एज द होल्डिंग करंट। IL स्टैंड फॉर द लैचिंग करंट, जब आपका वैल्यू जो है कहाँ से, फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड से कंडक्शन मोड में स्टार्ट हो जाता है, दैट इज नोन एज द लैचिंग करंट। एंड देर इज ए IBO, ठीक है, यहाँ से आपका स्टार्ट हो जाता है, लैच होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। IBO स्टैंड फॉर द करंट ब्लॉकिंग मोड, ठीक है। एंड VBO इज स्टैंड फॉर फॉरवर्ड ब्रेक over voltage and VBR stand for the reverse breakdown voltage. IG is stand for the gate current and IG is here, gate current is 0। जैसे जैसे हम गेट करंट, यहाँ पे क्या होगा आपका गेट करंट होगा, ठीक है। सपोज दिस इज IG1, देर इज सपोज IG2, ठीक है। और IG1 क्या होगा आपके पास, IG2 इज ग्रेटर देन IG1 एंड विच इज ग्रेटर देन IG0, मतलब यहाँ पे 0 है, जैसे जैसे आप करंट को इंक्रीज कर रहे हैं आपका कंडक्शन होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। थैंक यू सो मच।